mbasaba kemba kano mukende ino muje ku mikutu gya Kuludemasi muje ku YouTube channel yange eri maina ga Kuludemasi ndini page eri maina ga Kuludemasi ombede TikTok ni maina ga Kuludemasi ombede muje munende mwongera okunta ko itafali kuba nduba buli gwe mwongera ko itafali nadala ku bino byetufulumya fuko wa kabira mfuko wa mani ndakubanga mbo wa mani mu busoga muno so ndoba buli musoga ali eyo ayendeze obusoga ebirungi abembe abasoga ti Kuludemasi yenka abange eriyo kyale kwire mukiteko amatu kirumaino okubanga YouTube channel ya Fikigaze ya kaida eri kwa abantu sage na ajja mu mitwale emeka nga Kuludemasi emyaka jembembe YouTube channel yange nka ina kuweza abantu 200 bana kiswaza basoga imwe bene na bene omuli kuvayo ni muyayanire ebyembali ni muleke ebya imwe ano nibidiba mbasaba muje ku mikutu gya ifejo musubscribe nga tufune ku kasente omwana ali gano mu busoga nga yemba bulungi nga tali nga ku kasente ku YouTube channel aye ngo omwana akike mu bukekeme kumbali ere ngali ya mu sente ali ya sente ku YouTube channel aye nga atabasinga kutayo malo na ku subscribe nga nimwe abasoga be na abavane waife so mbasaba mutaye mikono ku YouTube akolera at least kaweza abantu 12,000 assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.